yn gilydd. Rydych chi'n gweld Owain sy'n pregethu dyn ni bore yma. Fi'n diolchgar iddo fe am ganiatau Sul, lle fi'n gallu bod off, ond yn gallu bod yma hefyd ac eistedd yn y gynulleidfa ac gwrando ar air Duw. Dwi'n mynd o bendith Duw arno fe wrth iddo fe agor y gair i ni, ac yna bydd Roger Thomas yn pregethu dyn ni eto am 5 heno yma. Da chi'n gwybod, mae'r canllawiau di newid yn eitha sylweddol fwy, ond i ni ddim eto di cael amser i edrych ar y manylion penodol i mannau addoliad ac addasu'r asesiadau risg ac yn y blaen. Felly am heddi, bydd yr Oedfa yn dilyn yr un rheolau ac i ni wedi bod yn dilyn. Felly os allai ofyn i chi i cadw masgiau arno yn ystod Oedfa, allwn ni sefyll i ganu, ond os newch chi gadw'r masg ymlaen, fi'n gwybod mae'n ddiflas am un wythnos ola. Gobeithio erbyn wythnos nesaf bydd yna fwy o rhyddid, fwy o hyblygrwydd gyda ni. Ac yn ar ddiwedd yr Oedfa, mae yna groeso i chi ddod draw i'n gardd ni, ni'n byw jyst rhwng y gornel yma. Os yw un digon sych, gewch chi ddod draw, allwn ni gael paned, mae dyn ni fflasgiau mawr y capel a phopeth, a cael ychydig o gymdeithas yn gilydd, bydd yna wahoddiad cynnes i chi fyna. Wel, na i feddio, na ni gyflwyno'r Oedfa i'r arglwydd. O, Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Rydyn ni am dyfoli di yn awr. Rydyn ni am fawrygu dy enw di, am dy holl gariad, dy holl ddaioni, dy holl ysblander di. Does yna neb yn debyg i ti o ddim. A pan i ni'n edrych ar y byd o'n cwmpas ni, a'r holl rhyfeddodau sydd, pan i ni'n edrych ar y bydysawd yma, yn ei holl fawredd a'r arglwydd, pan i ni'n ystyried mor wych, mor gymleth, mor fanwl yw'r cwbl, a ti o ddim, ti sydd wedi creu'r cwbl, ti sydd yn cynnal y cwbl o arglwydd. I ni'n dogoneddu di, i ni am dyfoli di, ac arglwydd, pan i ni'n ystyried fod ti, y Duw mawr, y Duw trygwyddol, y Duw holl alluog, holl bresennol, holl wybodus, fod ti yn ein caru ni. O arglwydd, dydy geiriau ddim yn ddigon i roi clod i ti. A pan ni'n ystyried y ffordd rwy ti wedi dangos dy gariad i ni, trwy roi dy fab di droso ni. O arglwydd, mae'n geiriau ni yn pallu. Gallwn ni ddim diolch fel rwy ti'n ei heiddi. Ond dad, felly ni'n gofyn am dy gymorth di, ni'n gofyn am dy ysbryd glân di, ni'n gofyn wrth i ni ddod, wrth i ni godi ein lleisiau ni mewn mawl, a chan, a gweddi, ac wrth i ni ddod o dan sŵn dy air di, ac wrth i ni wrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud, ni'n gofyn am dy help di. Arglwydd. Gogonedda dy enw mawr di yn ein plith ni. Ni'n gwyddio mawr dros Owain bore yma, dros Roger heno yma, y bydd yna rhyddid, ac y bydd yna awdurdod, ac y bydd y dy air di yn dod mewn nerth, ac yna argyhoeddiad mawr, ac y bydd ni, bob un wrth i ni wrando, yn derbyn, ac yn trysori dy air di yn ein calonau, ac bydd ti yn gwneud y waith mawr yn ein plith ni yn awr. Da derbyn ein mawl ni am diolch ni felly. Bydd gyda ni yn yr Oedfa hon. Am ein bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i ddod i siarad gyda chi bore yma. Byddwn ni'n ystyried gobeithio yn y bregeth, ragoriaeth Crist. Pa mor wych yw Crist, gymaint yn well yw Crist na holl pethau'r byd. A felly, ni'n meddwl byddai'n dda i ddechrau gyda emyn mawr sy'n sôn am fawredd Crist. Gobeithio bod ar y sgrin
Mawr oedd Chris yn rhai blwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau hun, hynod fawr, yw yn awr, bren yn nef a deiar lawr. Felly mae croeso chi eistedd neu i godi yn ôl emyr a chanu. Os oes gennych chi Beibl neu os chi'n edrych ar y sgrin, byddwn ni'n edrych... O, be fi'n neud, sori. Mae'n anodd mynd rhwng y ddau. Os chi ddim yn gallu deall fi trwy'r mwgwd, byddwn ni'n edrych ar ail lythyr Iowan. Byddwch chi'n siŵr o gofio memory wedi bod yn gwneud cyfres trwy Iowan ac wedyn yn gwneud cyfres nawr ar lythyr cyntaf Iowan. Felly ni'n meddwl byddai'n syniad i ni edrych ar ail lythyr Iowan. Felly adnod 1. Yr henuriad at yr arglwyddes etholedig a'i phlant. Yr wyf fi, ac nid y fi yn unig, ond pawb sydd wedi dod i wybod y gwirionedd yn eich caru yn y gwirionedd, mwyn y gwirionedd sydd yn aros ynom ni ac a fydd gyda ni am byth. Bydd gras, trigaredd a thangnefedd gyda ni. Oddi wrth Dduw y Tad ac oddi wrth Iesu Grist, mab y Tad, mewn gwirionedd a chariad. Bydd llawenydd mawr i mi gael rhoi wrth blantu yn rodio yn y gwirionedd, fel y cawsom o'r chymyn gan y Tad. Ac yn awr rwyf yn erfyn arnat ar glwyddes, ond nid fel un yn ysgrifennu tu o'r chymyn newydd, gorchymyn a oedd gennym o'r dechrau ydyw, sef ein bod i garu ein gilydd. A hyn yw cariad, ein bod yn rodio yn ôl eich mynion ef. A'r gorchymyn hwn, fel y clywsoch o'r dechreuad, yw eich bod i rodio mewn cariad. Oherwydd oedd twyllwyr lawer allan i'r byd, y roi nad ydynt yn cyffesu bod Iesu Grist wedi dod yn y cnawd. Dyma'r twyllwr a'r anghrist. Gwyliwch eich hunan, rhag i chi golli ffrwyth ein llafur, ond derbyn eich gwobr yn gyflawn. Pob un sy'n mynd ragddo, heb aros yn ysgeidiaeth Crist, nid yw Duw ganddo. A sawl sydd yn aros yn y ddysgeidiaeth, yma'r Tad a'r mab ganddo. Os daw rhywun atoch heb ddod ar ddysgeidiaeth hon, peidiwch a'i dderbyn eich tŷ, na'i gyfarch ef.
oherwydd y mae'r sawl sy'n ei gyfarch yn gyfrannog o'i weithredoedd drygionus. Bod gennyf lawer o bethau i'w hysgrifennu atoch, gwell gennyf beidio i'w hysgrifennu a phapur ac inc. Rwy'n gobeithio dod atoch a siarad â chwi wyneb yn wyneb, ac yna bydd ein llawenydd yn gyflawn. A mae plant y chwaer etholedig yn dy gyfarch ti. Gadewch ni droed Dduw mewn gweddi. O Dad, ni'n troi a ni'n gallu dod at y ti, ni'n gallu gweddio fel hyn oherwydd dy fab Iesu Grist, oherwydd hyn mae ei wedi wneud fel ei reolwr, o Dad. Ni'n meddwl a byddwn ni'n ystyried heddi pa mor ragorol yw Crist, pa mor wych yw Crist, gymaint yn well na phob peth arall, o Dad. A ni'n jyst eisiau moliannu a rhoi clos i Grist am dyfod i wedi anfon Crist hefyd, o Dad. Ni'n ddiolchgar bod gyda ni gwaredwr sydd mor wych, nid yn unig yn dduw, ond hefyd yn y ffordd daeth fel dyn, bod gennym ni rhywun sydd yn deall ni, sydd yn deall y profiad yno. O Dad, sydd wedi profi poen, sydd wedi profi dioddefaint, sydd wedi profi unigrwydd, sydd wedi profi pob fath o emosiwn ni wedi profi a phob math o demtasiynau rydyn ni yn profi, o Dad. Ac eto wedi aros yn ddifau, a ni mor ddiolchgar ac falle enwedig dros y flwyddyn a hanner diwethaf ni wedi cael y profiadau o dristwch, o unigrwydd, o deimla'r wahân. Ni mor ddiolchgar bod gen ni gwaredwr sy'n deall hynny, sy'n gwybod beth mae hynny fel, o Dad. Oedd e wedi profi pellter oddi wrth y tŷ. Yng Nghardd Gesemane, oedd e'n profi y pellter hynny, a byddai'n profi ar y groes, yn gwybod bod tŷ wedi goffo troi ffwrdd oherwydd y pechod oedd e wedi cymryd arno ei hun, o Dad. Roedd e'n gwybod y profiad yma mewn ffordd dwfwn a real, o Dad, a ni'n ddiolchgar bod gyda ni gwaredwr felly. O Dad, ni'n gweddio am eglwysi ar draws ein gwlad ni ar draws Prydain, o Dad, sydd yn trio deall y reolau, sy'n trio addoli mewn ffordd sy'n cadw pobl yn ddiogel, ond hefyd sydd yn ffyddlon i daid a sy'n ffyddlon i anghenion yr aelodau, o Dad. A ni'n gweddio bydd ti'n rhoi'r doethineb hynny i'r eglwysi yna. A Dad, ni'n gweddio bydd nawr bod pethau yn gallu agor i fyny, bydd y rhai hynny sydd falle wedi bod yn dilyn ar-lein, bod y rhai hynny sydd wedi bod yn gwylio falle o bell yn gallu dod yn awr yn agos i ddod yn rhan o deulu'r eglwys, nid jyst bod nhw'n gwylio pregethau, yn dod yn rhan o gymuned, yn rhan o deulu'r ffydd, o Dad. Byddwn nhw'n ymwneud gyda eglwys i'ch lleol. Ni'n gweddio bydd y cyfnod yma wrth i ni agor lan yn un ble ni'n gweld ffyniant, ble bydd yr anghenion yna ni wedi sôn amdani sydd gan pobl a sydd ar ateb yna yn Crist. Bydd pobl yn sylweddoli bod gan yr eglwys rhywbeth i gynnig, newyddion da iddyn nhw, o Dad, a bydd pobl yn troi nawr i mewn i eglwysi, nawr bod y ryddid yna yn dod a bod y ryddid yna gyda nhw, o Dad. Ni'n gweddio o Dad, bydde ti'n defnyddio y cyfnod anodd yma mwyn cyflawni dy bwrpas. Ni'n gweddio, fe byddwn ni fel gwlad yn gweld adnewyddiad, a ni'n gweddio yn benodol bore yma. Bydd yr un ysbryd yna, bydd ysbryd y gwirionedd yn gweithio yn ein pleith ni. Byddwn ni yn deall yr adran yma'n well, deall beth sydd gen ti i ddweud wrthyn ni. Bydde ti'n agor y llyged ein colonnau, o Dad, bydde ti'n agor ein llyged i weld beth sydd gen ti, nid yn unig i ni ddysgu, ond i weithredu, i roi, i gymhwyso i'n bywydau pob dydd ni, o Dad. Ni'n diolch bod gyda ni gair sydd yn siarad i'n profiadau ni
pob dydd. Felly, ni'n gwyddio bydde ti yn rhoi ryddid yna, bydd ysbryd ar waith, a bydde ni gyd yn gadw fan hyn, yn teimlo fel bod ni wedi bod yn presenoldeb Duw. A felly ni'n gwyddio hynny gyd, rhaid y dyfadus i Grist. Amen. Felly ni'n droi wedyn i'r ail emyn yn yr atodiad. Atodiad 40. A byddwn ni'n ystyried ychydig bach heddi am oleuni Crist, am oleodigeth Crist sydd yn datgelu, ac ni'n meddwl byddai'n wych i ystyried Crist fel goleuni. Na jyst allan y bennych gyntaf. Oleuni'r byd, dys i lawr i'r tywyllwch, goleies fi cys i weld, harddwch dy berson, a nawr rwy'n darnabod di fel fy ngobaith am ffrind. Unwaith eto mae croeso i chi ei sefyll. A chani. Wel, mae'n bleser i gael dod i brygethu gyda chi'r bore yma. Mae wedi bod yn llythrenol yn blynyddoedd ers i mi wneud erbyn hyn. A fel sones i, mae Emyr wedi bod yn gwneud cyfres ar weithiau Iwan. Felly ni'n meddwl bod yn briodol bod ni'n edrych ar ailythyr Iwan, 2 Iwan. Nawr, mae cipolwg, neu'r olwg gyntaf yn gallu bod yn dwyllodrus. A pa bai chi ond wedi cymryd cipolwg dros y llyfr yma yn y Beibl, y 2 Ioan. Ar yr olwg gyntaf, mae y bron yn edrych fel llythyr caru, nac ydi, bear with me. Mae'r hyniriad, mae'n ysgrifennu i'r arglwyddes, hynny yw dyn i fenyw, a mae'n deud i fod yn ei charu hi, yn adnod 1. Ac mae'r anhelaeth o'r llythyr yn ystyried ac yn trafod y thema yma o gariad, felly llythyr caru, felly romantis. Ond, pan chi'n darllen y llythyr yn iawn, rydych chi'n sylweddoli nad yw'n llythyr caru arferol. Mae'n llythyr caru unigryw, heb ei ail. A fi siŵr bydd yn sioc i neb, ond dydw i ddim yn un gwych am ysgrifennu llythyr o'n caru. Na derbyn nhw, really. A fi'n siŵr bydd fy Nghymraeg i'n gytuno, dydw i ddim yn ysgrifennu digon, a dydw i ddim yn ysgrifennu roi o safon uchel, ond rydw i dal yn gwybod, ta nid yma fel dylai llythyr caru edrych fel. Dydy ddim llawn camoliaeth, nac yn disgrifio harddwch o person a pethau felly. Yn lle mae'r llythyr yn trafod materion fel y gwirionedd, yn disgrifio cariad
fel dilyn gwrchmynion ac yn rybyddio yn erbyn gai a thrawon. Ond gyda chydig bach o gyd-destun, gallwn ni ddechrau greu synwyr o beth mae'r llythyr yma wir amdani. Felly, yn gyntaf, pwy yw'r awdur? Ond mae traddodiad yr Eglwys Fore a'r llawysgrifau cynharaf yn dweud wrth taw Ioan yr Apostol, un o ddisgyblion agosaf Iesu yw'r hyniriad yma sy'n ysgrifennu'r llythyr. Yn wir, un o'r clwyau taw Ioan yw'r awdur yw'r ffaith nad yw'n enw ei hunan fel yr awdur rhywbeth mae Ioan fel petai'n hoffi wneud yn ei efengyl a'i llythyrau. Mae'n hoffi bod yn ddienw. Clyw arall, taw Ioan sy'n ysgrifennu'r llythyr yw'r themâu mae'n delio gyda, yn bennaf y themâu o gariad a gwirionedd sy'n ymddangos trwy gweithiau eraill Ioan. Pwy felly sy'n derbyn y llythyr? Na, dyw hyn ddim mor amlwg. Dwi'n yn amlwg pwy yw'r arglwyddes etholedig yma. Nawr, o bosib, roedd hi'n arweinydd go iawn yn yr Eglwys Fore, ond mae'n ymddangos yn fwy tebygol bod yr arglwyddesau phlant yn adnod un yn ddarlun, mae'n rhaid o drosiad am yr eglwys leol, sef yr arglwyddes, a'i heilodau, sef y plant. I roi sydd â diddordeb yn y Groeg, mae'r gair am eglwys, ecclesia, yn fenywaith, fel yn y Gymraeg. Ac felly mae'n gwneud synwyr i ddisgrifio'r eglwys fel menyw. A mae Ioan yn gwneud hyn yn dasgyddiad hefyd trwy ddisgrifio yr eglwys fel priodferch. A mae hyn hefyd yn esbonio adnod 13 yn dda. Mae plant dy chwaer etholedig yn dygyfarchu, sef Ioan yn barhau'r trosiad yn sôn am eglwys ei hunan ac yn anfon ei cyfarchian o'i eglwys leol ef a'i haelodau i'r un arall yma. Ond naill ffordd y llall, dys dim gormod ots, achos mae Ioan yn amlwg yn anfon llythyr o ddysgeidiaeth ac ynogaeth i Gristnogion eraill, efallai ychydig bach fel ni, y bore yma. A felly nid llythyr caru romantis yw hyn. Ond rwy'n gobeithio byddwch chi'n gweld bod y llythyr yma yn llawer mwy adeiladol, yn llawer mwy gwerthfawr, nag unrhyw lythyr caru romantis arferol. A gai ddim o'r bell ydw mae'r llythyr yma yn fwy gwerthfawr nag unrhyw lythyr caru chi erioed wedi derbyn neu byddwch chi'n hoffi derbyn. Mae'n llythyr caru heb ei ail, ac felly fyddwn yn ystyried 3 pwynt o 2 am. Rwy'n ni'n gweld yn y llythyr gwirionedd heb ei ail, cariad heb ei ail, ac yn olaf, felly peidiwch â derbyn rhywbeth eilradd. Felly yn gyntaf, mae 2 Ioan yn dangos i ni gwirionedd heb ei ail. Mae gan Ioan yn y 4 adnod gyntaf lot i ddweud wrthyn ni am y gwirionedd. Mae'n sôn amdani 5 o weithiau, gallwch chi cyfri gyda fi. Yr hyniriad at yr arglwyddes etholedig a'i phlant. Yr wyf fi ac nid y fi yn unig, ond pawb sydd wedi dod i wybod y gwirionedd yn eich caru yn y gwirionedd, mwyn y gwirionedd sydd yn aros yn o'n ni ac a fydd gyda ni am byth. Bydd gras, trigared a thangnefedd gyda ni, oddi wrth ddiw y tad ac oddi wrth Iesu Grist, mab y tad, mewn gwirionedd a chariad. Bydd llawenydd mawr i mi gael roi o'ch blantu yn rodio yn y gwirionedd fel y cawsom o'r chymyn gan y tad. Nawr, falle mae'r ffordd mae Ioan yn trafod y gwirionedd yma yn ymddangos braidd yn athronyddol, hyd yn oed bach yn anelwig. A falle na bod chi'n meddwl bod trafod syniadau dwys fel y gwirionedd yn beth ymarferol i ystyried ar Bore Sul. Ond rwy'n credu bod y gwirionedd yn beth bwysig iawn i drafod, achos ar un lefel, mae gan gymdeithas medynoliaeth gyda rhyw fath obsesiwn, byddwn ni'n dweud, gyda'r gwirionedd. Mae exposés yn newyddion, mae'n addo datgelu'r cyfan, revealing all, maen nhw'n cynhyrfu ni. Wel pam, achos ni eisiau gwybod y gwirionedd a maen nhw'n honni bod y gwirionedd gyda nhw. Mae hi'n am fywgraffiadau, raglenni dogfen, maen nhw'n apelio i ni. Pam? Achos bod ni eisiau gwybod y gwirionedd a maen nhw'n honni bod y gwirionedd gyda nhw. Am y raglenni teledu reality, maen nhw dal i fod yn boblogaidd yn dydyn nhw, fi ddim yn siŵr pam.
Achos, fy ni eisiau gwybod y gwirionedd, dyna pam. A maen nhw'n honni bod y gwirionedd gyda nhw. Mae rhywbeth y pelgar am y gwirionedd. Weithiau, pan fi'n gwylio ffilm, yn cyrraedd y diwedd, ac mae'r geiriau'n dod i fyny based on a true story. A rhywsyd, o'n i wedi mynd trwy'r holl beth heb sylweddoli hynny. Ond pan rwy'n sylweddoli, bod rhywfaint o wirionedd i'r stori anhygoel yma rwy'n newydd weld, mae rhywsyd, mae'n creu mwy o argraff arnau. Mae'n ychwanegu i fy mynhadu o'r stori, waw, roedd e'n wir. Ac mae'n ystod llawn yn fwy, os chi'n meddwl amdani, mae pob worldview, ideoleg, crefydd, maen nhw'n gwneud rhyw fath o honiad am y gwirionedd, miloedd o wahanol gredywau, biliynau o bobl i gyd yn chwilio am beth sy'n wir. Mae'r ddynoliaeth eisiau gwybod y gwirionedd. Felly, beth yw y gwirionedd? Beth yw diffiniad gwirionedd? Dwi'n credu bod hyn yn diffiniad gwaddol dda o wirionedd i ddechrau, sef gweld pethau fel y maen nhw go iawn. Mae'r gwirionedd yn dangos i chi y reality. Dychmygwch eich bod chi mewn ystafell dywyll, eich chi'n bwrw mewn i bopeth. Chi ddim yn gallu gweld unrhyw beth. Y gwirionedd yw'r switch gol yna sy'n dangos i chi eich sefyllfa beth sydd o'ch hamgylch. Mae'r gwirionedd yn datgelu, mae'n illuminating, mae'n goleo'r meddwl. A mae gan Gristnogaeth honiad arbennig pan mae'n dod i fater y gwirionedd. Mae'n honni bod y gwirionedd pennaf, absolute, y golau sy'n datgelu Duw ac sy'n gwneud synwyr o fywyd, mae wedi gorffori mewn person, Iesu Grist. Mae man arall yn Efengyl Ioan, mae Ioan yn recordio geiriau Iesu Grist yn sôn am ei hun fel hyn. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Os ydych wedi fednabod i, byddwch yn adnabod y tad hefyd yn wir yr ydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi ei weld ef. Mae Iesu'n dweud yma taw fe yw'r gwirionedd. Fe yw'r golau sy'n datgelu Duw. Ac os ydych yn adnabod Iesu, rydych chi'n adnabod Duw. Achos bod Crist yn fab i Dduw. Ond hefyd yn ddyn, bod ni'n gallu gweld ac adnabod e, a felly mae'n dangos Duw yn glir i ni. Ac felly ni'n gallu gweld Duw yn glir trwy Iesu. Ond os chi'n Gristion, nid yn unig yw Iesu'n dangos Duw yn glir i ni, mae'n dangos popeth yn glir i ni. Trwy Crist gallwn ni weld popeth fel y maen nhw go iawn. Yn gwestiynau mawr bywyd, mae Crist ar ffydd Gristnogol yn cynnig atebion. Fel pam ydyn ni'n dioddef? Wel, achos bod ni'n byw mewn byd syrthiedig o dan ddylanwad pechod. Pam mae pobl yn gallu gwneud gymaint o ddaioni, ond hefyd drygioni? Wel, achos bod ni wedi cael ein creu ar lun a dalw Duw, ond mae'n natur wedi syrthio i bechod. Beth yw pwrpas, bywyd, wel i adnabod Crist, ac i fyw ein bywydau yn ei ddilyn a'i addoli. A trwy Crist, mae gan Gristnogaeth rhywbeth i ddweud am deulu, elusen, gwaith, priodas, sengolrwydd, marwolaeth ac yn y blaen. So sef unrhyw fater nad yw'n goleia ac yn helpu gwneud synwyr ohoni. Gallwn ni sôn am filiwn o ffyrdd eraill y mae Gristnogaeth yn gwneud synwyr o'r byd o'n cwmpas ni. Nawr, mae wedi bod yn amser hir iawn i fi ers i fi fod i'r cinema, ond os chi'n falle meddwl nôl i gyfnod cyn Covid, os chi fel fi ddim wedi bod, falle bod chi wedi mynd i weld ffilm 3D. A mae'n rhaid i chi wisgo spectol arbennig yn dydych chi i weld ffilm 3D. Os nad ydych chi'n gwisgo spectol, mae'r sgrin, mae'r ffilm yn mynd yn aneglur iawn, mae'n mynd yn blurry. Gallwch chi ddim gweld yn iawn beth sy'n digwydd. Ond gyda spectol, mae popeth yn glir ac yn siarp. Crist yw spectol 3D bywyd, a trwy ddod gallwn ni weld pethau fel y maen nhw go iawn. Crist yw gwirionedd. Ond nes i sôn bod y gwirionedd yma heb ei ail, felly beth sydd yn gwneud y gwirionedd yma yn Crist heb ei ail yn wirionedd unigryw? Wel, yn ôl 2 Ioan,
Mae'r gwirionedd yma'n unigryw mewn 3 ffordd. Felly mae'n is-bwyntio fan hyn. Mae'n flin gen i. Yn gyntaf, mae'r wirionedd sy'n byw yn ni. Mae'n wirionedd sy'n para am byth. A mae'n wirionedd sy'n effeithio bywyd pob dydd. Felly yn gyntaf, mae'n wirionedd heb ei ail, ac mae'n wirionedd sy'n byw yn ni. Adnodau 1 a 2. Yr hyniriad at yr glwyddes etholedig a'i phlant. Yr o'i fi ac nid y fi yn unig, ond pawb sydd wedi dod i wybod y gwirionedd yn eich caru yn y gwirionedd, mwyn y gwirionedd sydd yn aros yn ni ac a fydd gyda ni am byth. Peth rhyfeddol cyntaf am y gwirionedd Cristnogol yma yw nad yw'n bell ac yn amhersonol neu'n gwbl athronyddol. Yn lle mae'n agos, mae'n bersonol, mae'n trigo yn ni. Yn y fengl Ioan, mae Cris yn dweud, fe yfynaf fyna i'm tad ac fe rydd ef i chwi eiriolwr arall i fod gyda chwi am byth, ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd ei dderbynef, am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod ef, ond rydych chi yn ei adnabod, oherwydd y gyda chi mae'n aros ac yno chwi y bydd. Os ydych chi'n grediniwr, mae'r ysbryd glân, ysbryd y gwirionedd, yno chi, mae presenoldeb Crist yn trigo yno chi. Mae Cristnogaeth yn fwy na jyst rhyw fath o system o gredywau, ond honni bod ysbryd y gwirionedd yn trigo yno ni, yn mynd rhoi nerth ac argyhoeddiad i ni i fyw ein bywydau fel Cristnogion. Os ydych chi'n Gristion, dyw'r gwirionedd yn allan fyna rhywle, mae wedi dangos ei hun ac yn nawr yn byw yno ni ac yn ein tywys ni a datgelu pethau i ni. Ond wirionedd heb ei ail. Rheswm arall mae'n wirionedd heb ei ail achos bod yn wirionedd sy'n para am byth. Ni'n gweld yn 2 Ioan 2, bydd y gwirionedd sydd aros yn y Cristion gyda ni am byth. A ni'n credu bod y syniad yma yn arbennig o gysidlon yn ein dydd ni, achos ni'n byw yn byd a chyfnod yr ôl-wirionedd, the post-truth. Mae'r gwirionedd fel bethau yn newid o ddydd i ddydd. Mae gwleidyddion, papur yn newydd, enwogion, maen nhw'n dweud un peth un diwrnod, maen nhw'n dweud rhywbeth gwbl arall yn nesaf. Ni'n byw yn oes y fake news. A felly erbyn hyn, rydyn ni'n amer pethau ni'n clywed, ac yn sicr os gallwn ni ymddiried yn y gwirioneddau yma. Ond dydy'r gwirionedd yma yn Crist ddim fel hynny o gwbl. Mae'n gadarn. Mae'n goncrit a mae'n dragwyddol. Mae'r un sy'n rhoi'r gwirionedd, Iesu Grist, yn ddibynadwy, ond mae byth yn newid. Meddyliwch am y sicrwydd mae hynny'n rhoi i fywyd a hyder. Mae'n rhoi chi yn gwybod bod y gwirionedd yn dragwyddol. Nawr, dychmygwch am eiliad, bydd rhaid i chi ddychmygu gyda'r tywydd fel mae heddi. Dychmygwch bod y raglygon y tywydd wastad yn gywir, ac mae'r raglygon yn dweud mae'n mynd i fod yn boeth ac yn heilog, nid jyst y fori, mae'n mynd i fod fel na am byth. Byddai hynny'n cael effaith eitha mawr ar y ffordd chi'n byw eich bywydau. Byddwch chi'n buddsoddi mewn spectol hel drud, falle cwbl o bare, byddwch chi'n cael gwared o'r ymbrel, a falle byddwch chi'n gosod system air conditioning yn eich cartref. Byddwch chi'n byw bywyd yn wahanol achos eich bod chi'n sicr o'r hyn sydd i ddod. Ac yn yr un modd, gan fod gwirionedd Crist yn trigo yn ni am byth, gallwn ni fyw bywyd gyda sicrwydd. Ni'n gwybod bod ystyr bywyd ddim yn newid, a bod yr ystyr yna a bydd y byth yn newid. Rydyn ni'n gwybod bod pwrpas i'n bywydau, a bydd hynny ddim yn newid chwaith. A bydd ni'n gwybod bod ein hiachadwriaeth ni yn sicr, a bydd hynny ddim yn newid. Dylai hynny roi hyder i ni wrth i ni fyw i'n bywydau. Mae gen ni gwirionedd sy'n trigo yn ni am byth. Ac yn olaf rheswm mae'n wirionedd heb ei ail, yw mae'n wirionedd sy'n effeithio ein bywyd pob dydd. So ar yr adnod 4. By'n llawenydd mawr i mi gael rai wrth blantu yn rodio yn cerdded yn y gwirionedd fel y cawsom o'r chymyn gan y tad. Dy'r gwirionedd ddim yn jyst rhyw fath o ffaith ddiddorol yma.
Dyla'r gwirionedd siapio'r Cristion yn ei cydderiad o ddydd i ddydd. Dylai gweld y byd trwy lens sbectol Cris greu gwahaniaeth i'r ffordd ni'n byw. Am y ffordd mae hyn yn adeiladu ar hyn sydd cael ei ddweud yn barod am y gwirionedd. Achos os yw'r gwirionedd yn trigon yn ni, a mae'n para am byth, yna mae'n berthnasol iawn. Wrth gwrs, dylai fe effeithio ein bywyd pob dydd. A felly fe sialens i chi yn wedig roi ni ohonoch chi sy'n Gristnogion yw ydy e. Ydy gwybod y gwirionedd, adnabod Crist, a gwybod bod y gwirionedd yn trigon chi, gwybod bod y gwirionedd yn mynd i bara am byth, ydy hyn i gyd yn effeithio'r ffordd chi'n byw. Yw'r gwirionedd yma'n siapu'r ffordd chi'n gweld ac yn ymwneud a'r byd o gwmpas chi? Neu ydych chi'n cerdded mewn rhyw fath o wirionedd arall, nid yr un Cristnogol? Rwy'n credu bod yn y sialens i ni, achos mae'n hawdd i ni i fyw bywyd gyda gwirionedd arall yn siapio chi, yn siapio'r ffordd chi'n meddwl ac ymddwyn. A fyddwch chi'n galw chi'n yn Gymru Cymraeg, falle, neu'n genedlaetholwr, neu'n unoliaethwr, neu rhyw aelod o blaid arbennig, feminist, sosialydd ac yn y blaen. Byddwch chi'n galw chi'n yn reini cyn bod chi'n galw chi'n yn Gristion. Yw'r labeli yna yn siapio eich bywyd dyddiwch chi yn fwy am yr gwirionedd yng Nghrist yn ei wneud. Ond maen nhw ddim, dwi ddim eisiau dweud bod y labeli'n yn ddrwg o reidrwydd o gwbl, ond dyn nhw ddim yn wirionedd fel y mae Crist yn wirionedd. A ben ei hun, maen nhw ddim yn ddigon i alluogi chi weld pethau yn glir, fel y maen nhw go iawn. Gallwn nhw ddim taflu goleuni ar y byd fel y gall Crist. Os chi'n mynd i'r optegydd, maen nhw'n mynd better or worse yn dyn nhw, better or worse gyda y lenses gwahanol. A dim ond un lens bydd yn galluogi chi i weld y cwbl yn gwbl berffaith. Bydd y pethau eraill yn neud i'r pethau edrych ychydig bach yn blurry, ychydig bach yn aneglir. Ydych chi'n gwisgo yr lens cywir, lens Crist yn eich bywyd chi? Os ydych chi'n Gristion neu ddim, ac rydych chi'n eisiau deall a gweld bywyd yn glir, mae rhaid i chi edrych ar fywyd yng ngolau Iesu Grist yn gyntaf oll ac yn unrhyw beth arall, oherwydd mae'n wirionedd heb ei ail. Ble bynnag ydych chi mewn bywyd a ffydd, gallwn ni gweddio'r un peth, y byddwn ni'n dod i weld taw Crist yw'r gwirionedd, byddwn ni'n gweld y byd yn eglur trwyddo fe, a byddwn ni'n byw bywyd yn ôl yr eglurdeb o'r oleadigaeth hynny sydd gennym ni trwy Grist. Ond nawr gadewch i ni ystyried yr ail bwynt, sef bod Daion yma'n dangos cariad heb ei on. Nawr, mynd i cymryd ar fach y ddŵr, dyma dŵr un o'r merched, so sori bod yn binc. Felly, yn ogystal â gwirionedd heb ei ail, mae Daion hefyd yn cyflwyno cariad heb ei ail i ni. Nawr, os dweud sy'n gynt bod cymdeithas gyda'r obsesiwn gyda'r gwirionedd, fi'n meddwl bod hynny'n fwy gwir byth am gariad. Roeddwn ni'n caru cariad. Yn ôl y Beatles, love is all you need. Mae cariad yn brif thema, nifer o weithiau celf, ffilmiau a llenyddiaeth. A mae hyd yn oed ynys gyfan erbyn hyn wedi ymroi i gariad, Love Island. Ond byddwch chi'n gofyn i bobl ar y stryd beth yw cariad, i ddisgrifio cariad, rwy'n siŵr byddwch chi'n clywed amrywiaeth eang o atebion. Mae cariad yn deimlad cynnes fuzzy. Mae cariad yn atyniad rhywiol. Mae cariad yn rydd. Mae cariad yn gardiau, cyfleidiau, cysannau, priodas a pherthnasau. Ac i'r rhan fwyaf o bobl, mae cariad yn deimlad o hoffter dwfn sy'n gallu tyfu a hyd yn oed crybachu a hyd yn oed diflannu efallai. Ond nid dyma ddiffiniad Daion o gariad o gwbl. Ac yn yr ystod yma, mae Daion yn cyflwyno cariad gwbl gwrthdiwylliannol, countercultural, i ddeall ddwrdwriaeth nifer o bobl heddiw o gariad. Dyma ddol mae Daion 5-6 yn disgrifio fel y dylai Cristnogion caru ei gilydd. Adnodau 5-6, ac yna rwyf yn erfyn arnat ar glwyddes,
nid fel un yn ysgrifennu ti orchymyn newydd, gorchymyn oedd gennym o'r dechrau ydyw, sef ein bod i garu ein gilydd. A hyn yw cariad ein bod yn rodio yn ôl i'r chmynion ef a'r gorchymyn hwn fel y clywsoch o'r dechreuad yw'ch bod i rodio mewn cariad. Mae'r cariad mae da Ioan yn disgrifio yn ifydd i ddiw ac yn dilyn gorchmynion. Dydy hyn ddim yn ei synwyr. Na gyda cariad yn angerddol ac yn rhydd, na gen llawn teimlad ac yn hesrwydd, sut gall cariad bod yn ifydd i orchmynion. Os ydych chi'n meddwl amdani yn funud, mae yn ei synwyr. Pa ŵr byddai'n caru ei wraig yn fwy? Yr un sy'n neud yr hyn sy'n plesio ei wraig, coginio neu y llestri ac yn y blaen, hyd yn oed pan nag i'n teimlo fel wneud, neu gyw sy'n fel bydda'n teimlo'n gynnes tuag at ei wraig ac yn dweud geiriau fel yn caru ti, os yn gwneud dim byd i ddangos hynny ac yn wir yn trin hi'n wael. Neu pa blentyn sy'n dangos y fwyaf o gariad tuag at ei rieni? Yr un sy'n ifyddhau yn dawel, neu'r un sy'n anifydd ond sy'n dweud gymaint maen nhw'n caru y rieni. Mae'n amlwg, nac ydi. Ond nhw'n credu taw un o'n gamgymeriadau mawr cymdeithas sy'n meddwl bod cariad yn deimlad yn unig. Achos y broblem yw bod teimlad yn gallu newid a chrybachu dros gyfnod hir, ond i fod yn onest, un o'r wahanol adegau o'r dydd. Wrth gwrs, dylai'n teimlo'n gynnes tuag at bobl, ond nid dyna yw cariad yn unig. Mae cariad rhywbeth lot fwy real, lot fwy tangible na hynny. Er mwyn ddod at roedd yr hyn mae Ioan yn dweud am gariad, yn credu bod rhaid ni ystyried yr hyn rydyn ni wedi dysgu'n barod am y gwirionedd. Achos wedi'r cyfan, mae Ioan yn ysgrifennu yn adnod un, yr hyneriad at yr arglwyddes atholedig o'i phlant. Rwy fi ac nid mae fi yn unig, ond pawb sydd wedi dod i wybod y gwirionedd yn eich caru yn y gwirionedd. Beth mae caru yn y gwirionedd yn ei olygu? Wel, os taw Crist yw'r gwirionedd sy'n dangos pethau fel y maen nhw go iawn, felly hefyd trwy Iesu Grist rydyn ni'n gweld cariad fel y mae hi go iawn. Achos roedd cariad Crist yn union fel y mae da Ioan yn disgrifio. Bu Crist yn ifydd i ddymuniad y Duw, ei dad ym mhob peth nath e. Nath e byth wneud unrhyw beth yn anghywir, ac anifyddhau i'w dad oherwydd ei fod yn caru ei dad. A doedd i fyddhau ddymuniad y Duw ddim yn hawdd. Cymerodd Crist cnawd. Daeth ef yn berson fel ni. Profodd temptasynnau, crioddef, roedd yn blino. Ac fe brofodd poen a dioddefant gallwn ni ddim dychmygu. Cafodd ei arteithio, cwchrodd ei waed a bu farw. Pam oherwydd ei fod yn caru ei dad ac yn caru ni. All cariad bod yn fwy ifydd na hyn? All cariad bod yn fwy aberthol? Mae Crist yng Nghardydd yn gwyddio'i Dduw am y dioddefaint mae'n mynd i brofi. A mae'n codi gymaint o ofn arno fe, nes i fod yn dweud, o dad, os y ti'n fodlon, cymer y cwpan hwn oddi wrthyf, a wrth hyn mae'n golygu, gad i mi ysgoi'r hyn sydd i ddod. O be mae Crist yn dweud syth wedyn, ond gwneler dywyllus di, nid fywyllus i. Ac os o'n i'n onest, dwi'n gallu cael fy mhenni o gwmpas beth sy'n digwydd yng Nghaerdydd, y tensiwn yna. Ond dwi'n cadw Crist ddim wedi gwneud mewn rhyw fath o deimladau cynnes fuzzy tuag ato ni na Duw. Na, mae Caerdydd yn ddwys. Mae'n real, mae'n boenus ac mae wedi greiddio mewn y fuddod ac hunain aberth. O ran ohono fe, ddim eisiau mynd i wynebu'r groes, ond mae e dal yn mynd serch hynny. Na gyda hynny rhywsut yn gwneud i Caerdydd yn fwy os unrhyw beth. A felly pan mae da Ioan 6 yn dweud, a hyn yw cariad, ei bod yn rodio yn ôl i'r chmynion ef, does dim disgwyl i ni wneud unrhyw beth nad yw Crist wedi wneud yn barod cyn ni. Yn syml, ni fod copio Crist fel Cristnogion. Gwneud bod Philippiad 2, adnodau 5-8, falle wneud yr un pwynt hyd yn oed yn gliriach. Amlygwch yn eich plith eich hunan yr agwedd meddwl honno sydd y wir yn eiddo i chi yng Nghrist Iesu.
I fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio. Fe gwagaoedd ei hun, gyda gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael a ddechdyn fe darostyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau, angau at groes. Sylwad ar yr un iaith yma o fyddhad, aberth, gwasanaeth garwch ar yn ni'n gweld yn 2 Ioan. Mae'r cariad yma yn chwyldradol i gymharu â chariad Love Island a rom-coms. Mae gyda'r cariad yma mae Crist yn arddangos gymaint yn well bydd ein perthynas ni, falle gyda'n teuluoedd neu'n partneriad neu'n ffrindiau, cydweithwyr, pa bawn ni'n rhoi eraill cyn ein hunan. Pa faint o well yw'r cariad aberthol yma wedi'i gwreiddio mewn y fuddod na rhyw deimlad fuzzy sy'n gallu mynd a dod. Ond dwi'n eisiau cymryd 2 o'n allan o'i gyd-destun achos mae'r adron yma a'r adron yn Philippiad yn wir. Mae'n sôn am gari cyd-Gristnogion yn benodol. Mae Ioan yn ysgrifennu i gyd Grydynwyr, adnodau 5 a 6, ac yn arwydd yn erbyn at yr glwyddes, ac yn y blaen, sef ein bod i garu ein gilydd. A hyn yw cariad y bod yn rodio nôl eich mynion ef. Nag i hyn yn beth anodd. Mae'r fersiwn y byd o gariad sydd jyst am deimladau, mae'n unes yma lot yn haws. Mae'n cymryd lot llai o ymdrech. Bydd y fersiwn o byd o gariad jyst yn dweud bod ni'n caru fy nghyd Gristnogion yn reglwys ac yn teimlo rhyw fath o hoffter tuag atyn nhw. Ond mae copio cariad Crist yn golygu rhywbeth gwbl wahanol i hyn. Mae'n golygu i fyddhau i ychmynion Duw. Mae'n golygu ymddwyn yn aberthol tuag at ein gilydd, efallai bod chi ddim wastad yn teimlo fel wneud. Mae'n golygu falle cyginio, glynhau, symud pethau, darllen, dysgu. Maen nhw gyd yn weithredoedd o gariad, hyd yn oed pan nad ych chi'n teimlo fel wneud, oherwydd eich bod yn gwasanaethu Duw ac eraill. Mae mynd i oedfa, mae hynny yn gallu bod yn weithred o gariad, hyd yn oed pam chi wedi blino, falle yn wedig pam chi wedi blino a falle ddim yn meddwl dod, oherwydd bod yn wasanaethu Duw am y gwasanaethu eraill ac yn annog eich cyd aelodau. A mae'r cariad o fath yma weithio'n golygu bod cyrryddu yn weithred fwy o gariad na chamoliaeth a gweniaeth. Ond mae'r cariad fel yma yn golygu rhoi anghenion yr aelodau cyn anghenion eich hunan. Ond mae'r cariad fel hyn yn golygu fi wastad rhyw fath o aberth. Mae cynnal yr eglwys, mae'n costio arian. Mae gweddio, mae'n cymryd amser, mae'n llety garwch, mae'n cymryd egni. Ond mae'r eglwys yn caru Duw a'i gilydd fel hyn, mae'n un iach. Mae'n copio Crist ac yn ifyddhau i ychmynion Duw i garu yn gilydd. Felly, addaswch y ffordd chi'n ystyried cariad, peidiwch a dilyn meddylfryd y byd. Dydy cariad ddim wedi greiddio mewn teimladau, mae wedi greiddio mewn i fuddod a hunan aberth. A felly ni wedi gweld yma cariad heb ei ail. Ydych chi wedi profi cariad ifydd, hunan aberthol Crist drostoch chi? Ac os ydych chi'n adlewyrchu fel drych y cariad mae Crist wedi dangos i chi, tuag at Dduw ac eraill, mewn gweithredoedd hunan aberthol ac ifydd. A felly, ni'n dod i'r pwynt ola, mae hyn yn bwynt lot yn fyrach. Achos ni wedi gweld cariad heb ei ail, a ni wedi gweld gwirionedd heb ei ail. Felly, peidiwch derbyn rhywbeth eilradd, second rate, rhywbeth sydd ddim cystal. Y pwynt olaf yn gyflym. Mae 2 Ioan yn gorffen gyda rybydd. Rybydd yn erbyn gau athrawon, a na ddallen yr adnodau olaf. 7:10. Oherwydd aeth twyllwyr lawer allan i'r byd, roi nad yn cyffesu bod Iesu Grist wedi dod yn y cnawd. Dyma'r twyllwr a'r angrist. Gwyliwch eich hunan, rhag i chi golli ffrwyth ein llafur, ond derbyn eich gwobr yn gyflawn. Pob un sy'n mynd rhagddo heb aros yn ysgeidiaeth Crist
Nid yw Duw ganddo. Y sawl sydd yn aros yn y ddysgeidiaeth, y mae'r tad a'r mab ganddo. Os daw rhywun atoch heb ddod ar ddysgeidiaeth hon, peidiwch a'i dderbyn eich tŷ na'i gyfarch ef. Oherwydd mae'r sawl sy'n ei gyfarch yn gyfrannog o'i weithredoedd drygionus. Nawr, dyn ni ddim yn gwybod lot am fanylion yr hyn roedd y gair athrawon yma yn ei dysgu. Ond mae'n ymddangos bod ei dysgeidiaeth nhw mewn ffordd yn cwestiynu ein 2 pwynt cyntaf ni, sef y gwirionedd a'r cariad heb ei ail sydd gennym ni yn Crist. Achos yn adnod 2, mae'n dweud am y twyllwyr yma, nad ydynt yn cyffesu bod Iesu Grist wedi dod yn y cnawd. A mae hyn yn tanseilio'r gwirionedd heb ei ail a'r cariad heb ei ail, achos mae'n tanseilio'r gwirionedd heb ei ail yn gyntaf, achos bod nhw'n gwadu bod Crist wedi dod yn y cnawd, bod e heb ddod mewn corff dynol go iawn. Ond mae'n bwysig bod Crist wedi dod mewn corff dynol go iawn, achos dyma sut mae'n gallu dangos Duw i ni. Mae'n gallu bod yn wirionedd i ni fel pobl, achos roedd e'n berson fel ni. Ond heb bechu ac felly trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodment, mae Crist yn dangos i ni beth mae Duw fel go iawn. Os na ddaeth Crist fel person go iawn, dydy e ddim wir yn gallu bod yn wirionedd i ni. Ond mae honiadau'r twyllwyr yma hefyd yn tanseilio cariad i fydd Crist. Oherwydd fe ddaeth Crist mewn corff dynol. Fe ddaeth fe fel person go iawn. A mae hynny'n golygu bod wedi teimlo'r poen, dioddefaint a thristwch mae pobl fel ni'n teimlo. Os ydych chi'n cwestiynu a ddaeth Crist yn y cnawd go iawn, rydych chi'n cwestiynu'r natur aberthol, gwbl i fydd i Dduw ei ddewis i ddod a byw fel marw, fel dyn. Rydych chi'n cyfyngu maent ei gariad tuag atom ni. Mae Crist yn cymryd cawd wrth raidd ei gariad i fydd tuag atom. Felly byddwch yn ofalus. Mae'r byd llawn heriau fel hyn i'r gwirionedd a chariad Cristnogol. Pob dydd ni'n gweld fersiynau gwahanol o wirionedd, gwahanol fersiynau o gariad. Ond mae dim ond un gwirionedd heb ei ail. Dim ond un cariad heb ei ail. Felly peidiwch a derbyn rhywbeth eilradd, rhywbeth second rate. Nawr, fi'n credu bod yr Olympics yn dod i ben heddiw a fe fydd y Paralympics i ddod. Mae yna fedal air ar gynnig yma yn 2 Ioan. Peidiwch a derbyn unrhyw beth arall. A dwi'n wedi bod, fel y synwyr, dwi'n wedi bod tramor ar sbel am resymau amlwg. Ond yn aml iawn, os ydych chi'n mynd tramor, yn wedig os chi'n mynd i ardal ble mae'n lot o dwristiaid, fe fydd pobl yna yn gwerthu pethau i chi ar y stryd. A maen nhw'n honni gwerthu brands, drud, spector hael, watches, pethau felly. Ac ar y olwg gyntaf, falle mae'r pethau yna'n edrych yn wych. Mae'r pris yn anhygoel. Mae'n wych bod nhw'n gwerthu nhw mor rad. Ond os ydych chi fel fi wedi gwneud y camgymeriad o brynu'r pethau yna, byddwch chi'n gwybod yn gyflym iawn maen nhw'n torri. Fel arfer maen nhw'n torri cyn diwedd y gwyliau. Maen nhw'n knock-offs. Dyn nhw ddim y peth go iawn. Felly peidiwch a derbyn unrhyw efelychiad gwan o'r gwirionedd o'r cariad sydd gennym ni yn Crist, mae'r byd yn cynnig. Mor apelgar gallwn nhw weithiau ymddangos. Achos i gymharu a beth sydd gan Crist i gynnig, mae'r peth yma just yn knock-offs. A does dim gwirionedd gall sefyll i fyny i'r gwirionedd sydd gennym ni yn Crist, sy'n dangos i ni pethau fel y maen nhw go iawn. A herwydd, does dim cariad sydd mor real a hardd a'r cariad i fydd a berthol mae Iesu Grist wedi dangos tuag ato ni, gallwn ni ddangos wedyn i eraill. A felly bod chi'n gweld, gobeithio erbyn hyn, bod 2 Ioan yn llythyr caru heb ei ail. A felly, gyda chi roi clod i Iesu, gwir fy nhonell, y cariad a gwirionedd, er mwyn ei enw. Amen. Gadewch ni droi at ein hemyn ola. Iesu, rwy ti'n ddigon, a mae'r iaith falle
i roi iau, nid jyst yn ddigon ddim yn enough, ond mae'n golygu bod e'n mwy na digon. Mae'n bodloni, mae'n ateb pob angen sydd gennym ni. Mae Chris yn ragorol, a dyna y nod yn eisiau goffran arni. Felly, Iesu, rwy ti'n ddigon. Dad, ni'n diolch i ti bod gyda ni Iesu sy'n ragori ar pob peth. Mae gwedd dy wyneb grasol yn ragori llawer iawn ar pob peth a welodd llygad ar hyd wyneb dy ar lan. O Dad, diolch i ti bod y Iesu yma wedi dod, wedi dangos ei hunan i ni, a bod ni'n gallu dod i'r nabod ef fel ein gwaredwr. Ond ni'n gwthio bydd hyn yn newid y ffordd ni'n byw, o Dad. Yng ngoleu ni'r gwirionedd hynny. Trwy enw dy fab, Iesu Grist. Amen.